Khoroktham borok Congress o join khaikha hinwi, tai atisa IWFT no sil chawi nai borok sawi nai media o kwbangma focus khainai samani abono ang kisa sanani muchungo. Abo wngkha khe kunu central atisa tai youth, central atisa tai IWFT abo central atisa ni kunu information kwrwi, tamni hinkhe ba abo town committee ni atisa IWFT ni town committee khe ABP je aro je Agartala o tongnai ABP BJP ni branch borok kaisa motha khaka. Tamoni bagwi motha khaka karon hwnkha khe borok baksa politically omo hai khe link khlaio. BJP o bo chini borok Tiprasa tongo. Tabuk IPFT bo chini Tiprasa tongo, Congress bo chini Tiprasa tongo. Tabuk town committee bo town o jotono porinani bagwi joto Tiprasa no thango. A thangtani o a jaga o domon khlainani kwbangma tabuk situation belai kaham ya Tiprasa rokni, chwrai rokni, sikla, baksa sikla pori tongnai amo hai borok kwbangma drug addict chao, kwbangma dendai chao, amo hai rokno domon khlaina bagwi nai chwng aro kunu political hinya, joto political no stand khlainai a jaga o chwng, a jaga o chwng kaisa songothon khlai, borok songothon khaui nai, ama ano domon khlainani bagwi se khlaijago. Aro kunu political ni bagwi kunu nana kwrwi, kok silchana kwrwi, abo kaisa dophano songchanani bagwi nai kaisa ma borok ma khlai laikha. Aswk se aswk.